Alors, timlilit-agi n wass-agi, neɣ tamesrit-agi n wass-agi, tajmilt i udlis, tajmilt i wid yettarun, tajmilt i yidles-nneɣ, tajmilt i teqbaylit-nneɣ. Nebɣa akken ad yifrir cwiṭ wid yettarun s tmaziɣt, nebɣa anga yella udlis amaziɣ ad d-iban gar wiyaḍ. Nebɣa ad nessemɣer ayla-nneɣ i wakken ad nimɣur yid-s. Tikti-agi n tmesrit-agi tṣubb-d si Tirwal. Tlul-d di tidukkla Lḥaǧ Mextar At Sayd. Wwin-d tikti-agi, nebɣa ad nemjaji, akken i qqaren, tiwizi, i wakken ad nekker i ccɣel-agi, d ṣṣeḥ s tidet ccɣel meqqer. Sin akin nebda tazzla, nruḥ akka n wakka, newwet s wayen nessen, s tmussniwin-nneɣ, s imeddukal-nneɣ, nerza akk fell-asen, nenna-yasen ata wayen nebɣa ad nexdem, fket-aɣ-d afus n tallelt. Yal yiwen acu s wacu d-iqubel, yal yiwen acu d-yewwi, armi ɣ-fkan tagnit i wakken ad d-nessebded akka timlilit n wass-agi, ideg ad d-mlilen akka twalaḍ ugar n 30 imsiẓrigen, ugar n 160 imeskaren. Atan twalaḍ amek msuddafen dagi, ur s-teqqareḍ ara d imyura i d-yeqqimen annect-a irkelli, i wakken ad d-mlilen nihni d imeɣriyen, i wakken ad d-mlilen nihni d yimsiẓrigen, ahat aṭas isenfaren ad d-ilalen di temlilit am tigar-agi. Neqqar-as kra n win d-irzan, s kra n win d-irzan, nessaram ad yawi yid-s aɛwin, xersum d adlis neɣ sin, aɛwin n tmaziɣt, n teqbaylit. Ma ur iɣra ara netta, ad ɣren warraw-is, imi taqbaylit-agi d aleqqem i ilaq ad tt-nleqqem. Ilaq win meẓẓiyen ad t-id-nessker yes, ad tt-yeṭṭeḍ am akken yeṭṭeḍ ayefki n yemma-s, akken ad tt-yawi yid-s, ad teddu yid-s alma d asmi qqlent, mačči asmi ad teqqen tiṭ-is, xaṭer ula netta ilaq ad tt-id-yeǧǧ i warraw-is. Alma d wanect-agi akk, i neqqar-asen s kra n wid d-iruḥen, ama d imeskaren, ama d imsiẓrigen, ama d wigad i d-iruḥen kan ad walin, ɣas ma d awali kan ad walin, neqqar-asen tanemmirt-nwen. U kenwi daɣen i d-ibedden akkagi s wallalen-agi imaynuten akken ad tessiwḍem awal i wigad ur neḥḍir ara, neqqar-awen tanemmirt-nwen mi d-teddam gar-aneɣ. Mazal timliliyin, mazal lxir ar zdat. Nella deg At Wasif, lmerḥba tamenzut n udlis amaziɣ. Di tazwara ad snimreɣ ama d tadukli tadelsant Lḥaǧ Muxtar At Saɛid, ama d Mass Ḥelwan, d yakk wid i ibedden, i wid iqedcen ilmend n leqdic-agi adelsan yesɛan azal meqqren. Ferḥeɣ mliḥ imi d-yella deg At Wasif. At Wasif mucaɛet s yidlisen-ines, s umezruy-ines, s yergazen d tlawin n lḥerma. Ass-agi yuɣal-d sser tamurt. Ass-agi temlal tasa d way turew. Ad twalim dakken aṭas n yimyura i iḥeḍren, aṭas n maisons d'édition. Nettwali dakken leqdic daɣen s tutlayt n tmaziɣt i yuɣalen d tunṣibt taɣelnawt di tmurt-nneɣ yella-d ugar. Il y a beaucoup de production littéraire s tutlayt n tmaziɣt. Wagi daɣen, il y a beaucoup de production ɣef umezruy, donc izzayriyen s umata. Donc nferḥ mliḥ mliḥ. Ncallah mačči d tikkelt tamezwarut. Je souhaite une longue vie pour ce salon. Ad d-iniɣ tanemmirt i yakk wid i ɣ-id-yusan, tanemmirt daɣen i imezdaɣ n At Wasif, xaṭer kul yiwen yefka-d afus n tallelt. Tagi d tameɣra yakk n lwilaya n Tizi Uzzu, xaṭer d acerref i cerrfen lwilaya n Tizi Uzzu. Fkan-as azal i yidles, fkan-as azal i tsekla tazzayrit, i tutlayt n tmaziɣt, ad ten-yeḥrez Rebbi, ncallah. Tanemmirt diɣen i CFPA, neɣ le secteur de la formation professionnelle, imi dagi i d-yezra leqdic-agi. Ncallah, mazal leqdic ɣer zdat. Mass Ayt Awliya Mbarek, anemhal n twennaḍt n lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, aql-aneɣ dagi di tmesrit, le salon amezwaru dagi di tɣiwant n Wasif, anida il y a beaucoup d'écrivains dagi, en plus venus un petit peu de toutes les wilayas. On a eu de Blida, d'Alger, de Bouira, de Tizi Ouzou par excellence, bien sûr. Et, alhamdoulilah, on a vu de toutes les couleurs, donc c'est un festival quand même de livres. Et là, on a un petit peu, il y a les thématiques. Le festival du livre, comme Comme je suis très convaincu que le livre est un des moyens de communication et de changement. Si on veut changer un peuple, il faut accentuer le ton sur le livre. Et il faut surveiller ce qui se diffuse, ce qui se publie, les livres, parce que c'est des livres à double tranchant. الحمد لله, wigad-agi kulli ttɛawanen, ḥekkun kulli f l'histoire-nneɣ, f ugdud-nneɣ, f ayen i tesɛedday kulli tmurt-nneɣ. Donc c'est un patrimoine qui sera transmis aux générations futures. Et qui je suis très content, ayɣer, parce que là, il est en train de reprendre sa place par rapport aux réseaux sociaux, parce que ils sont portés sur les smartphones, sur les téléphones, sur Internet et tout. Et là, croyez-moi que lire, ça développe les neurones, ça développe l'esprit créatif des jeunes là, même de toute la communauté. Un peuple qui lit ne pourrait jamais être colonialisé, كيما يقول لك شعب يقرأ شعب لا يستعمر. Et إن شاء الله, agdud-nneɣ, إن شاء الله, ad yeqqim kan dans l'innovation, dans la lecture et dans l'enrichissement de la bibliothèque nationale, une bibliothèque du patrimoine de tmurt-nneɣ, إن شاء الله. Donc, c'est monsieur Belhamda Smaïl, président de la commission culturelle de l'APW de Tizi Ouzou. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ɣer dagi, wakken ad neḥḍer tazrigt tamenzut n yidles amaziɣ i d-heggan At Wasif. Ncallah d tin ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna, ama i yimezdaɣ, ama i les éditeurs i d-ixedmen tiktabin, ama i yimyaruyen i flani. Ncallah ad nessawel i lɣaci ad ruḥen ad ẓren. Lḥemdulillah, aṭas n yimyura i yellan, azal n 200 acu n yimyura i yellan dagi. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi d-tusam tḥeḍrem tazrigt-agi tamezwarut. Ncallah mačči d taneggarut, ad ilint tizrigin nniḍen. Donc, s yisem-iw, s yisem n Useqqamu Aɣerfan n Ugezdu n Tizi Uzzu, ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant, ama i tɣiwanin i yellan dagi di ladayra n At Wasif, ama i wigad akk i d-iheggan leqdic-agi s umata, ama d les organisateurs, ama d les participants, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. S yisem-iw, s yisem n Useqqamu Aɣerfan, win aql-aɣ dagi ar idis-nwen, anda ma ɣ-teḥwaǧem, anda ma nezmer ad ncontribuer, on est là à votre service. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Bla ma nettu daɣen les chaînes télévision, wigad akk yettfilmin deg-s, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ma d-ttilint leqdicat i yecban akk wakala, d ayen igerrzen, d ayen yettaken ifadden i wakken lɣaci ad ɣren tiklabin, mačči kan leqraya di les écrans, les ordinateurs, neɣ di les tablettes, neɣ di les portables. Axaṭer yella umgarad ameqqran gar leḥwayeǧ-agi kan akk i d-yennulfan atraren, akked wid-nni i yellan d leqraya, la tettruḥu akka kan acemma si lɣaci, lɣaci uɣalen connectés aṭas ɣer l'internet, que ad ɣren deg livre. Mais je suis convaincu, ma yella ad d-ilint akkagi tedwilin icban tigi kan, ẓriɣ belli aṭas n lɣaci ad d-yuɣalen ɣer tɣuri, axaṭer taɣuri d ayen itellin lmux, d ayen itellin timusniwin, d ayen itellin allen i yimdanen. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt i wid yakk i d-yettwejden leqdic-agi. Ssarameɣ ad d-yettili leqdic am wagi kan di yal tamnaḍt, di yal tikkelt, i wakken ad yili twella i warrac imecṭuḥen, i yinelmaden, i yisdawanen, i wakken ad fken azal i tmusni. Ameskar, d aɛeggal n tseqqamut n uheggi n tmesrit n udlis amaziɣ tamezwarut deg At Wasif. Nessaram d tamezwarut, ur tettili ara d taneggarut. Nefreḥ aṭas imi nessaweḍ i wakken ad d-yas wass ideg ad tili tmesrit n Salon du Livre Amazigh dagi deg At Wasif. Nniɣ d tamezwarut. Maca mi ara nwali acḥal imeskaren, acḥal imsiẓrigen, acḥal inebgawen, acḥal imeɣriyen i yellan akka tura di tulya-agi tunṣibt, s lferḥ d ameqqran, xas nɛedda si tallit n leɛtab, nɛedda si tallit n tazzla, ad nini i wigad akk yettekkan di tseqqamut-agi n uheggi, ad sen-nini s yisem-iw tanemmirt, ulamma ahat ur tt-ḥwaǧen ara, imi umnen akk s usenfar-agi n tmesrit-agi, umnen akk s leqdic-agi deg unnar-agi n udlis n tmaziɣt. tmaziɣt. S lebɣi-nneɣ akk i d-nusa i wakken ad nili di tseqqamut-agi. Neẓra ad yili leɛtab, neẓra ad yili kra n wuguren. Acu kan, nerra akken qqaren, nerra am iɛawdiwen, nerra les œillères, nettwali zdat-neɣ, neẓra d acu umi i d-nhegga tamesrit am tagi, neẓra i wakken ad nsemlil imeskaren, ad nsemlil imsiẓrigen, imeɣriyen, ad nsemlil la chaîne du livre, ayen neqqar la chaîne du livre, yerna nebɣa ad nefk tagnit i wigan yettarun s tmaziɣt, yessiẓrigen s tmaziɣt, wigan d la vitrine du salon-agi n tmesrit-agi, nihna yili d imezwura. Nekni nenna-yas, ur s-neqqar ara kečč ad d-taseḍ azekka, kečč ad d-taseḍ azekka, xas ahat aql-aɣ deg At Wasif, ulac ula d asensu, ulac ula d l'hôtel, maca nebɣa akk wigan yettarun s tmaziɣt, akk wigan yessiẓrigen s tmaziɣt, ad ilin yid-neɣ seg wass amezwaru arma d ass aneggaru. Nessaram akken nwala, yerna ad nini ahil d amesbaɣur, imi llant les ventes dédicaces, azenzu s ubuddu, llant aṭas isaragen, llant aṭas tejmilin, tajmilt tamezwarut i Muḥend Yidir Ayt Ɛemran, imi yettwahda-yas le salon-agi, tamsirt-agi, tettwahda i Yidir Ayt Ɛemran. Llant tejmilin nniḍen ara yilin i inaẓuren yemxallafen n temnaḍt-agi n At Certes, c'est une grande, on voit le salon de livre-agi deg At Wasif. Et c'est une très, très bonne initiative. Et en même temps, ça va. J'ai pu trouver deux livres, et je pense que c'est quelque chose de très, très, très bien. Ilaq leḥwayeǧ n tigi, ilaq ad tt-id-, mačči kan, c'est des occasions. C'est pas kan, ilaq ad yili ssuq n lefhama, ssuq n leqraya, mačči kan ssuq n lxeḍra, c'est dans le sens-agi. Donc, j'espère belli yelhan. Et je ressens belli que lɛibad faqen, mumkin. Nekni deg ubrid yelha, cwiya kan, s leɛqel kan, yelha leɛqel. Je pense qu'on est dans la bonne voie. Ouais. Et bon courage. Azul fell-awen, nekkni aql-aɣ nusa-d ar le salon livre-agi-nni, i wakken ma yella acu, yella acu ad nesqucceḍ deg udlis n Imaziɣen. Aql-aɣ nuɣ-d kra n tektabin, kra n uḍris, wagi yettmeslay-d ɣef teqbaylit s yinzan. Teqbaylit s yinzan, c'est le berbère avec les devinettes. Donc, zik nesɛa inzan, kullec s wacu i tetteddu tmaziɣt-nneɣ. Yal ass, ma yili akka-gini le salon du livre s tmaziɣt, aql-aɣ netteddu, bac ma yella ad d-nawi ciṭuḥ si tmaziɣt-agi-nneɣ, xaṭer nekkni nettutlay aṭas tafransist, nettutlay taɛrabt, aql-aɣ nusa-d si Lezzayer, bac ad nawi cwiya, ad nesqucceḍ dagi si tmaziɣt-nneɣ. Je suis médecin de formation et on est venu spécialement d'Alger. Et surtout, on tient à remercier les organisateurs pour cette initiative. Voilà, nekkini qqaren-iyi Fariza, je suis de Usiɣ-d ar At Wasif, ad visitiɣ salon du livre amaziɣ. En même temps, wwiɣ-d afexxar, voilà, nekkini xeddmeɣ afexxar. Un peu de tout, voilà, xeddmeɣ la décoration. Sɛiɣ tislatin, voilà, rebɛa leḥwayeǧ, am lmeṣbaḥ, ṣbaḥ tislatin, icumɛti. Wagi qqaren-as lmefred, xeddmen deg-s lḥenni i teslit, neɣ i ugrud ma yeḍher. Wigi d ticluqin n waman, ttagmen-d seg-s aman, ma d-awin tislit, ttagmen-d si tala. Voilà, une série de quatre. Qqaren-as une série de quatre pour la mariée. Xedmeɣ-ten en jaune, la décoration, xedmeɣ-ten en blanc, c'est une décoration. Voilà. Comme la décoration salon, les fleurs et tout. Décor soit noir, xedmeɣ akkagi en blanc, soit en noir. Aussi, xedmeɣ les porte-stylos, voilà, porte-stylos en vert, akkagi modèle-agi pour les bureaux, l'administration et tout. Xedmeɣ les porte-stylos akkagi en blanc fermé, voilà, il y a deux modèles, soit en noir akka en vert, neɣ akkagi fermé, neɣ akkagi berbère en jaune, voilà, trois modèles. Comme si xedmeɣ les boîtes à bijoux, voilà. Trois modèles, c'est akkagi en noir, en blanc, en jaune. Trois modèles, c'est des boîtes à bijoux, voilà. Tisekcut n Leqbayel, tasint akked tsekcut-is, voilà, akken ḥemmlent temɣarin, Stasya i s-neqqaren, avec tous les couleurs, soit en jaune, soit en blanc, là. Tigi qqaren-as ṭaǧinet. Ṭaǧinet, pour les bonbons. Voilà. Ṭaǧinet. Avec deux couleurs bien sûr, toujours, en blanc et en jaune. Tagi d les bougies, voilà. Les anciennes, ttarran ticumert dagi, ma truḥ trisiti, sɛan daxel ticumert, ttarran dagi ticumert, c'est un ancien modèle, texdem akka, avec ce décor en jaune. Voilà. Aussi, c'est un modèle, là, les boîtes à bijoux pour les enfants. Voilà. Xedmeɣ-t s uxxam, avec la peinture, la décoration, les photos un peu tout pour les enfants. Par exemple, Spider-Man pour garçons, xedmeɣ akkagi pour fillettes. Un peu de tout, voilà, les enfants. Voilà. Voilà. Inchallah. De voyager, contacter. La peinture, la décoration, la manière, la finition, et tout. Voilà. Azul fell-awen, syagi si rreḥba tamenzut n udlis amaziɣ dagi deg At Wasif, s yiwen n rrizq d lferḥ d imeqqranen i d-usiɣ ass-agi ɣer da. Wwiɣ-d aɛwin d ameqqran, smeɣreɣ-d aḍellaɛ, wakken i d-ččureɣ d iḥulfan. Ass-agi wwiɣ-d 30 n tektabin-iw s rebɛa n tutlayin. Llan isefra s rebɛa n tutlayin, llant tmucuha, timseɛraq, akked lemtul. Ijdiden i d-yeffɣen tikkelt-agi, suffɣeɣ-d dɣa wagi, d yiwen n udlis n temseɛraq i d-snulfaɣ nekkini. Llant 500 n temseɛraq daxel, u di taggara n udlis llant tririyin. Ma d adlis-agi nniḍen, llant deg-s 451 n temseɛraq s tutlayt tafransist, umi semmaɣ Les devinettes de Monsieur Mariche. Rniɣ-d daɣen-ik-id adlis-agi, wagi ɣer gma, wagi d adlis i yeṭṭfen 36 iseggasen nekk d anadi. D ayen i d-jemɛeɣ di tmurt n Leqbayel seg useggas-nni 1984 almi d taggara n useggas 2020, llan deg-s 7020 n yinzan. D'ailleurs, dɣa semmaɣ-as Taqbaylit s yinzan. Akken daɣen tikkelt-agi xemmemeɣ ɣer twacult, xemmemeɣ ɣer warraw-nneɣ, imi twalaḍ aql-aɣ deg ussan imuras, donc arraw-nneɣ, ils ont tendance ad leɛben ama d la belote, ama d poker, ama d ronda, ama d les jeux de cette famille. Tikkelt-agi xemmemeɣ, snulfaɣ-d urar-agi s teqbaylit, semmaɣ-as urar s yinnan. Dagi ilaq ad yaf ugrud anwa i d-yennan la citation-agi gar yinnan n yiɣersiwen. Ma d wagi, d urar nniḍen, daɣen llant deg-s 49 n temseɛraq, takerḍunt tis 50 d tiririyin, semmaɣ-as timseɛraq. Ma d wagi, daɣen d timseɛraq i d-snulfaɣ s tutlayt n tefransist, Les devinettes de Monsieur Mariche, llant deg-s 49 n temseɛraq, tis 50 d tiririyin. Ma d wagi, d lemtul i d-ǧǧan iɣersiwen, akkagi. Par exemple, yella yisem n uɣersiw, lemtel i d-yeǧǧa, akked la photo-ines. Akka am dagi, yenna-yas uɛeẓẓi, yenna-yas izirdi, yenna-yas uqjun, yenna-yas uzger, yenna-yas uqelwac, ainsi de suite. Dagi d yiwet n tegnit i bɣiɣ ad fkeɣ i warraw-nneɣ akken ad afen s wacu ara uraren, s wacu ara sɛeddin lweqt, ula dɣa ad ḥefḍen. Inchallah, ce sera pas la première, ce sera pas la dernière. Une bonne continuité. Je souhaite à tous les organisateurs de cet événement une réussite. Azul, nekkini d Muḥend n At Leɛbada, d amyaru. Ruḥeɣ-d ass-agi, usiɣ-d ass-agi ɣer At Wasif, ɣer rreḥba n tektabin n tmaziɣt. Nekk wwiɣ-d yid-i tiktabin, mumkin ad tent-zzenzeɣ s ubuddu. Anda tamezwarut d Aḍref i d-yeffɣen di 2013. Aḍref. Yella wis sin, Awal d wawal, di 2015. Wagi yekfa-yi, wagi d aɛiwed. Wagi d ungal i d-yeffɣen 2019 s tmaziɣt, targit yiwwas ad teffeɣ. C'est ce qu'on espère, d ayen i nessaram, i wakken targit akk ayen i nettargu, akk ayen yelhan di tmurt-nneɣ ad yeffeɣ. tamagit-nneɣ. D amud isefra ara d-ssufɣeɣ di ccehr-agi n yezrin. Atan librairie. Voilà. Azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant i yigad d-iswejden tamsalt-agi. D ayen yelhan aṭas imi semlilin Imaziɣen, ncallah. Nekkini d yiwen umyaru d-yusan deg Iɣil Ɛli, Ɛebbas. Wwiɣ-d ungal-agi, ungal amezwaru-inu, amenzu-inu, ungal asefru n yitbiren, du genre science-fiction. Ungal amezwaru-inu, yebɣan akka ad t-yaf deg tedlist. Bon, nekkini Ferḥat Ɛdidi. Xedmeɣ un petit recueil i d-yeffɣen di 2020, yennayer 2020, semmaɣ-as Timsal n ddunit. Timsal-agi n ddunit d tidyanin i yettɛicin umdan di tudert-is, imi tudert n umdan tebḍa d iḥricen. Nekk skelseɣ-d neɣ gemreɣ-d si yal aḥric, ama d aḥric n tmeṭṭut, ama d aḥric n tyemmat, taddart, ama d tijmilin daɣ i rriɣ i widak yuklalen. Voilà. Tamesrit n udlis amaziɣ n At Wasif telli-yaɣ tiwwura-ines i wakken ad nili. Alors, bonjour. C'est le salon du livre Ouassif, le deuxième après le salon du livre de Boudima. Et je suis très honorée de faire partie de ce salon. Et je suis vraiment en grande admiration de toutes ces activités culturelles, ces rencontres livresques, cette bonne ambiance. Voilà. Et en espérant que ces initiatives s'étendent au-delà de la Kabylie, un peu partout, pour une meilleure Algérie, pour une bonne progression. Et Inch'Allah, inciter nos jeunes à la lecture, au roman, à toute forme de littérature et à toute forme artistique. Voilà, c'est Faiza Stambouli. Mon pseudo, c'était Faiza Assitani. Je suis poétesse. Alors, Élan, Rose entre vagues, puis Souffle de pétales et Chant de malice. Prochainement, d'autres recueils aussi, pas encore. Azul fell-awen, aslama-nwen. Mreḥba yes-neɣ irkell ar rreḥba-agi n yidlisen n At Wasif, uɣur i ɣ-d-ssawlen. Nessaram ad tettili di yal amḍiq n tmurt n Leqbayel, imi ayagi-nni yeɛna lefhama. I lefhama ur ilaq ara neɛyu deg-s. D tagi i yessebdadayen timura. Awfan yal yiwen ad d-yini acu yessen, akkenni ad nṛebbi lǧil s wayen nelmed, ad d-neǧǧ daɣenni i wiyaḍ ad lemden. Atan ihi, yal rreḥba nettruḥu, nettawi cwiya n wayen i neqdic. Nekkini wagini i d-uriɣ ɣef Ccix Meqqran en 2013. En 2013 i d-xedmeɣ à l'édition Kerǧal Ɣerba Tira. Tettusemma d ayen i d-iqqimen kan, idlisen nniḍen mazal i d-ffiɣen ar tezrigin, nettraǧu ahat ur ttɛeṭṭilen ara fell-asen. Ṭṭaqa deg-sen d tisuqilin. Imi qedceɣ tisuqilin n trumit ar tmaziɣt, neɣ n tmaziɣt ar trumit. Voilà. Xedmeɣ Ṭṭrad n Yugurten, xedmeɣ L'Andorre la Pélée, xedmeɣ Dostoïevski, yiwet n tektabt-ines, rniɣ wiyaḍ nniḍen, mačči d yiwen, ddeqs. Imi mazal-iten ur d-ffiɣen ara, nessaram ur ttɛeṭṭilen ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen. Nekk d Mass Garbas Belqasem. Xedmeɣ-d amawal-agi n tmaziɣt. Amawal K Umaziɣ. Lmeɛna-ines tmaziɣt s trumit. Yella d awal s trumit, ad d-yefk akniwen s wawalen, les variantes n tmaziɣt irkelli. Mačči ḥaca taqbaylit i yellan deg-s. Ɣef wayen i s-isemma Kaw Maziɣ. Azul fell-ak, ɛeslama-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi, yeɛni, txeddmeḍ ccɣel-agi. Tura nekkini isem-iw Ayt Qasi Muḥemmed. U nekkini iktaben-agi mačči nekk i ten-yuran. I ten-yuran d mmi. U yura-d setta les titres. Llan wigad d-iṭerjem seg yektaben n ɛla berra, llan wigad i d-yura iman-is. Yeɛni yura-ten-id kan ines, d ayen. Mmi-agi isem-is Ayt Qasi Muḥend Aɛrab. Si zik mi yella di tesdawit-agi n Mulud Mɛemmri, yettaru-d kra n les revues n tefsut. Yettaru-d di tefsut. Yettekkay yakk les mouvements n tmaziɣt. Tura asmi i yuɣal yeɛni meqqer, si zik qqareɣ-as a weddi, ilaq bnadem ad yettaru ayen yeɛni yeɛnan, win i izemren, win i yessnen ad yaru, i izemren ad yaru, ilaq ad yaru. Tura mi yemmeqqer, yuɣal yura, yebda, d wagi d aktab-is-nni amezwaru, d wagi. Wagi d amezwaru. Wagi d amezwaru, mbeɛd yuɣal yerna-d wiyaḍ. Alors, tanemmirt-ik a keččini. Tanemmirt, akk tajmilt tameqqrant i yigad i ɣ-d-iɛerḍen ɣer dagi, i yigad i iqedcen da, i yigad ara iteddun i wakken tamurt n Leqbayel ad d-tban gar tmura nniḍen. Tajmilt tameqqrant i yigad i iqeddcen merra. Tura nekkini d amyaru, uriɣ-d taktabt-agi, anda i d-beggneɣ belli nesɛa leɛwayed i yeswehmen Iṛumyen asmi d-usan ɣer dagi, imi d-ufan akkenni, wehmen. Imi d-ufan une région de la Kabylie, la seule région ur nesɛi ara lmetru, ulac les châtiments corporels, ulac win deg-sen i yellan yenḥaf, neɣ win yettewten. Ulac, meḥsub akka, ad yili yiwen ixuṣṣ gar-asen, i wakken ad yaweḍ ad iruḥ ad yemmet. Une région, nnan-ak une région sans châtiment corporel, sans mendiant. Et daɣen akka i tufan belli sɛan une organisation sociale i yellan, Amoutouk Le Tourneau yenna-yak, nous avons trouvé dans ces montagnes du Djurdjura une gestion rationnelle et bénévole qui n'est qu'au stade de rêve chez les philosophes occidentaux. Ayen akken d-ufan nxeddem-it dagi, xeddmen-t lejdud-nneɣ, nutni ɣur-sen les philosophes-nsen d targit kan i tettargun. Ttaruɣ tamedyazt. Aql-aɣ ass-agi nusa-d ɣer tamenzut, akken aql-i wwiɣ-d tarzeft-inu ass-agi. Ssneɣ deg yiman-is. Taḥawact isefra. 15-17, 15-17 émissions. Nitni, Alors, nekkini d Yidir Bellali. Ttaruɣ, cennuɣ, xeddmeɣ tasuqilt. Aql-i usiɣ-d ass-agi, ɛerḍen-iyi-d festival-agi n udlis n tmaziɣt deg At Wasif. Usiɣ-d am nekk am imeddukal-iw akken ad ttekkiɣ, wwiɣ tiktabin-iw i wakken ad tent-id-mleɣ i yimeɣriyen. U daɣen usiɣ-d i wakken ad aɣeɣ daɣen tiktabin i yuran wiyaḍ, atan ar umeddakel-iw Si Qurayci. Ufiɣ-t-id dagi, aql-i uɣeɣ-d tiktabin, u mazal ad ḍewreɣ daɣen. Ad rnuɣ ad aɣeɣ. Isem-iw Si Qurayci. D amyaru. Xeddmeɣ tamedyazt. Rnu xeddmeɣ timucuha, xeddmeɣ timucuha. 14 timucuha i yellan dagi. Mazal ssewjadeɣ ungalen, ssewjadeɣ kif s teqbaylit, ncallah. Mazal werɛad semmteɣ. Bɣiɣ ara ad xedmeɣ, yeɛni, din din, axaṭer teẓriḍ, ilaq ma ad tessufɣeḍ lḥaǧa, ilaq ad twaliḍ qbel ma ulac deg-s tuccḍiwin, ilaq ma twaliḍ mliḥ. Tzemreḍ ad tmuddeḍ ma imeddukal ad t-ɣren, bac akken ad d-fken lɛeqliya-nsen, axaṭer tezmer lḥal keččini win yettarun, teẓriḍ tikwal yettwali ara. D yiwen yettarun s trumit, Ɛli Ḥemdan, tɣiwant n Tizi Ɣnif, wilaya n Tizi Uzzu. Ssufɣeɣ tlata n tektabin. Tamezwarut, Malika, neɣ Rrezg i d-innulfan, i d-yuɣalen. Ad nini s trumit, Malika, wis sin, c'est Amennti n Cciɛa, neɣ le revers de la médaille. Wis tlata, neɣ le royaume de l'aveugle. Amezwaru-agi yeffeɣ-d deg 2013. Wis sin yeffeɣ-d 2016. Wis tlata yeffeɣ-d 2018. Tura kan llan igad i la qrib ad selken, mazal ur d-ffɣen ara. Aql-aɣ nusa-d Salon du livre. Nekkini, isem-iw Yefreḥ Zayna, si taddart n Ufurru, la daïra n Wasif. Nekkini, qqimeɣ kan akkagi, ɣir bdiɣ ḥefḍeɣ akkagi, iruḥ-d ɣur-i yiwen akken uchanteur ur d-yeffiɣ, Meḥruq Merzuq, iga-yi lkuraj. Yenna-yi-d akken tura cwiṭ, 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 alamma tufiḍ iman-im. Yuɣal kecmeɣ, bdiɣ ad ttaruɣ s taɛrabt taqbaylit, armi ur yeffiɣ ara fell-i akk ad ttnadiɣ tullas ad ttɛawadeɣ. Yuɣal ḥefḍeɣ tamaziɣt, akken ttmuquleɣ ɣer tilivizyu, ttmuquleɣ tiktabin-agi akk n tmaziɣt, ruḥeɣ ɣer Hacma Sab, yefka-yi-d tiktabin. Ḥefḍeɣ akkagi, tewɛer-iyi cwiya, ur ad tt-ssineɣ mliḥ. Mbeɛd ttawiɣ yelli-s n Ḥelwan, ay tettarra ɣef racid-is, baba-s i yexdem tazwart. Attan tinna n tmucuha, ixdem-as tazwart, tura kan deffir. Rniɣ tlata nniḍen. Yiwet xedmeɣ-tt ɣef taddart, yiwet ɣef tura. Yiwet xedmeɣ-tt ɣef sirem lwaldin, yiwet xedmeɣ-tt almad mebla aselmad, xedmeɣ-tt ɣef tmidisina. Ɣef iḥcawcen yakk, kullec, kullec. Ḥaǧa taqdimt i uriɣ deg-s. Ha, ttṛaǧuɣ tura i d-ffɣen. Donc, c'est monsieur Douik, du village de Sif. J'ai débuté l'écriture à partir du premier livre édité en 2013. En 2013, d'ailleurs, semmaɣ-as Les Méandres de la sagesse. Un livre dont j'ai évoqué pas mal de thèmes concernant la société d'une manière générale. Ensuite, le deuxième livre, c'était un livre historique. Un livre historique, semmaɣ-as Les traits du repère historique. Donc, concernant, certes, mon village, il porte le nom de mon village, mais j'ai évoqué la grande expédition du maréchal Randon, la venue de Masquerail, qui le projet pour bâtir des écoles au niveau de la Kabylie. J'ai fait aussi une recherche en toponymie, il y en a des appellations, ismawen n leḥyawi, ismawen n les régions. Et le troisième livre, c'est mon dernier livre, c'est le dernier manuscrit. Donc, en quelque sorte, je propose une discipline, un certain comportement pour le bien-être et pour ne pas tomber dans les pièges. Enseignant chercheur à l'université de Bouira, auteur, aṭas n yedlisen. Gar yidlisen i uriɣ d sin-agi ineggura. Yiwen, voilà, Saɛid Ucemmut, amedyaz seg At Mendur, ilul di 1899, yemmut 1990. Alors, Wagi d amedyaz yellan di timawit. Lemmer ur d-yelli ara unadi-agi deg unnar, amedyaz-agi ad iruḥ am akken ruḥen luluf nniḍen ur d-wwiḍen ara tizi n wass-a. Alors, Saɛid Ucemmut, neffeɣ s annar, nejmeɛ-d akk tamedyazt-is, ayen ɣer nessaweḍ, mačči akk, ma d-iniɣ akk, meɛna-s ayen ufiɣ, lameɛna ayen yecna netta, neɣ ayen i d-yenna di timawit, ẓriɣ belli kid aṭas, aṭas i iruḥen, cwiṭ seg waṭas i d-nessaweḍ, nejmeɛ-it-id deg udlis-agi. Acu yebɣa ad d-iniɣ seg wannect-a, belli kid anadi deg unnar, mazal ilaq ad yili, xaṭer llan aṭas n yimedyazen am Saɛid Ucemmut, ṭṭfen akka tiɣmert di tatut, yella, ilaq anadi, beɛda anadi asdawan, ilaq ad ttceggiɛen les étudiants ɣer s annar, i wakken ad nadin, ad d-skeflen iḍrisen n tmedyazt i mazal ddren deg wallaɣ n yimdanen. Ahat ad ilin imedyazen yecban wigi, ad asen-fken tudert. Axaṭer amedyaz yellan di timawit, mi ara d-yuɣal ɣer tira, nettmuddu-yas tudert n lebda. Ad yeqqim i lebda, ad t-id-afen leǧyal i d-iteddun. Alors wagi, d wagi d axeddim amenzu, win yebɣan ad iɣer ɣer daxel-ines, llant aṭas n tikta nniḍen, ur nniɣ ara, ad tent-afen ɣer daxel n wedlis-agi. Rnu ɣer-s adlis-agi, yewwi-d igerrujen n umedyaz-a. Anadi ussnan asdawan zemren ad uɣalen s iḍrisen-agi, ad skeflen ayen nniḍen, xaṭer ad yili. D aselmad n tmaziɣt deg uɣerbaz alemmas, d asdawan n tsekla di Mɛemmri. Ssufɣeɣ-d adlis-agi, Abruy si tsekla tagraɣlant, Ingras u littérature universelle, di 2020. Adlis-agi yewwi-d ɣef, adlis-agi d ammud n yiḍrisen i d-ssuɣleɣ neɣ i d-rriɣ si tutlayin tiberraniyin, yecban taglizit, tafransist, tagrikit, ar taggara. Rriɣ-ten-id, nefka-yasen amkan di teqbaylit, acku ur ten-nesɛi ara yakan. Ssarameɣ daɣen adlis-agi, ssarameɣ ad iliɣ d tasarut i wid yeqqaren, imeɣriyen, i wakken ad walin aṭas n yisental, mennaw n yisental, ama d timucuha, ama d tineqqisin, ama d tinfusin, ama d tamedyazt, ama d iḍrisen n usfukel, ussnanen ar taggara. Llan kra n yisental daxel-agi, ad tafem daxel-agi. Mačči aṭas, mačči aṭas neɣ ahat ulac maḍi wid yemmeslayen fell-asen. Nessaram ad ilin d tasarut, ad fken lebɣi i wiyaḍ, i wakken ad ṭṭfen di yal taɣult, ad ṭṭfen tira n teqbaylit di yal aḥric, di yal taɣult. Azul fell-awen, isem-iw Xelfun Louiza, i d-yusan seg Ilul n Umalu. D yiwet n temyarut yebdan deg useggas 1927. Tira n tmaziɣt, tamyarut n tmaziɣt, bdiɣ s yiwen n udlis amezwaru deg useggas 2018, semmaɣ-as Urfan n tsusmi. Ssufɣeɣ-t-id ɣer tezrigin n Ccix Muḥend Ulḥusin. Adlis wis sin yeffeɣ-d deg décembre 2020, semmaɣ-as Imeɣban n Ṣṣwab, d tamedyazt. Adlis wis tlata, semmaɣ-as Yurar-itt lmektub, kif kif di décembre 2020 i d-yeffeɣ, d ammud n tullisin. U ssarameɣ d idlisen ara d-iɛeǧben i yimeɣriyen. Am akken ara iniɣ, tanemmirt tameqqrant, tajmilt tameqqrant i tezrigt-agi-nni tamezwarut, ncallah mačči d taneggarut, i tezrigt n At Wasif. Azul fell-awen, nekk d Remḍan Uslimani, si taddart n Wadnan, si Larc Ibudraren. Bdiɣ ttaruɣ s tmaziɣt, cwiṭ ttaruɣ daɣen s trumit, s tmaziɣt bdiɣ en 2004, xedmeɣ akked lHCA. Ungal amenzu i d-yessufeɣ Lɛas Fiɛal, armi d wagi, d Akli Ungif, i yellan d yiwen urgaz di tallit n 1920 akkagi. D yiwen urgaz d bu nniya, ḥkiɣ-d yakk tudert-is amek i tella, un genre de biographie. Wagi yeffeɣ-d en 2004 si la HCA. Syin akkin, rnuɣ-d wagi tana, Ɛmara Racid, un étudiant s'en va en guerre. Wagi d yiwen n ccahid d ameqqran, ixedmen aṭas. Wagi d win yeqqar Les yeux de Ɛebban Remḍan. Wagi d allen i s-yettwali Ɛebban Remḍan asmi i yettwaḥres fell-as tallit di Lezzayer. Ixdem mliḥ. Ixdem aṭas, yettekki même di la préparation du congrès de la Soummam, yettekki di le premier attentat n Zirut Yusef di Constantine, wagi iceggeɛ Ɛebban Remḍan ad iwali sur le terrain d acu yeḍran, akken i d-ixdem un rapport. Wagi kan, ihi d Ɛmara Racid, un étudiant s'en va en guerre. Syin akkin xedmeɣ-d wagi, wagi c'est un manuel de grammaire tamaziɣt taṛumit. Wagi c'est un manuel scolaire. Yezmer ad t-yexdem umdan pour la langue française kan, la grammaire française, yezmer ad t-yexdem i tjerrumt n tmaziɣt. Akken yezmer ad t-yexdem ici, au prix symbolique, 18 000 francs, 18 000, akken ad nɛawen tamaziɣt ad tekcem di lakul s sshala. Syin ɣer da, syin akkin, rniɣ-d wagi kan, le dernier mi neqqar tafelwit userhu. Le tableau d'honneur. Wagi, là, je me suis inspiré des romans du commandant Ɛezdin, umi yeqqar Le Fellaga. Syin i d-jebdeɣ l'idée mi hwayak. Dagi, ma yella teɣriḍ si le début alma d la fin, ad tafeḍ amek i tebda tegrawla, amek i tekfa. Akken tebda, si 1954, amek i tt-préparin, armi d asmi tekfa, en 1962. Voilà. Mbeɛd sɛiɣ des projets ɛla kulli ḥal, mazal-iyi des projets ama des manuels scolaires, ad xedmeɣ ayen, cwiya l'arithmétique, cwiya les mathématiques, ad d-fken incessamment. Akken sɛiɣ des romans daɣen s tutlayt tamaziɣt, wagi ad d-ilḥun d ayen umi qqareɣ tayri gar ufara d uɣurru. J'espère ad d-iffeɣ mois de septembre neɣ décembre. Nekkini Mexluf Buɣaref, d amedyaz. Ttaruɣ s trumit, ttaruɣ s teqbaylit. S lferḥ d ameqqran-agi d-usiɣ ɣer At Wasif. Voilà, donc, tiktabin akk i d-ssazergeɣ n trumit. Meɛna llant tigad n teqbaylit, mazal ur yessaweḍ ara lweqt ad t-id-ssufɣeɣ. Donc, voilà, ammud, ad nini ammud amezwaru n yisefra wagi, isem-is L'enfer un peu. Mais ouais, l'enfer un peu, ma akken-nni dagi. Nniɣ-as, tagdi-nni akken nettagad ad nenger. Ayagi yellan daxel n wedlis-agi. Yella cwiṭ n usḥissef, yella cwiṭ n wayen akk i aɣ-iceɣben. Ammud wis sin, mi d-nettkaki, nettkaki-d, nniɣ-as, pour faire trembler mes terreurs, meḥsub akken i wakken ad ssagdeɣ tagdi-nni i aɣ-issagden. Wagi d ammud n yisefra yemxalaf netta d wagi, axaṭer dagi nebda la nettwali d acu i nebɣa, acu i nebɣa, donc, amek ad d-iniɣ, zemreɣ ad d-iniɣ yiwen usefru n Yunes, ad t-id-rreɣ s teqbaylit, anda i d as-nniɣ, usiɣ-d ad awen-d-iniɣ, fiḥel ma yella sugteɣ awal, usiɣ-d ad awen-d-iniɣ belli neɣ deg yiwet n tmurt anda tama ɣur tmuqleḍ, tama ɣur tmuqleḍ, ad tafeḍ ad d-issendef wul-ik. Tura d lawan, d lawan ad nmuqel acuɣer, acuɣer. Ammud wis tlata, ammud wis tlata isem-is Délirêve. Délirêve-agi, xedmeɣ-t s délire, délire d ashatref, akked le rêve. Donc, nesɛa lḥeqq. Annect-agi akk i nenḥef, annect-agi akk i nessarem, nenna-yas, ɛqel tura yewweḍ-d lawan, ad nsemwac lecɣal i wakken-nni ad tferriɣ. Ḥaǧ Ɛli Meṣṭafa, écrivain en histoire. nezmer ad d-nini, spécialisé di l'histoire déportation d'Algérie, lmenfiyin, wigad i tenfa Fransa, si mi commença si 1836 armi 1938. I commença akkagi, tagi, wagi l'intervalle, yeɛni, ideg i d-llant akkagi, yella lmenfiyin-agi, imunen. Donc, commença taktabt tamezwarut. Bon, uriɣ tlata tektabin. Taktabt tamezwarut d tagi. Semmaɣ-as Les bagnards algériens de Cayenne. Kkiɣ deg-s 4 snin la recherche. Bac uriɣ-d akkagi, c'est opus de 176 pages. Wagi, il relate l'histoire des condamnés aux travaux forcés au bagne de la Guyane française, yettwassnen dagi di tmurt n Lezzayer, s lḥebs n Cayenne. Llan waḥed n 20000 Izzayriyen quand même i tenfa Fransa ar dagi, si mil di lḥebs-agi, ar 1852, armi d 1938 i teḥbes Fransa, ur tettawi ara imeḥbas ar dinna. Il y a eu l'abolition de la peine de la transportation. Llan 20 000, ce qui représentait quand même 30% du total des bagnards d'un siècle. Llan 70000 irkelli, si 1852 armi d 1938, mi ḥebsen, ur ttawin ara dinna. 70000 gar Iṛumyen, donc. Azul fell-awen, ad d-iniɣ tanemmirt i At Wasif s umata, txedmen ɣef udlis. Tanemmirt abeɛda i terbaɛt i d-iheggan akk tagnit-agi i d-tizzin yidles akked tmussni n tmeslayt-nneɣ. Nekk d Lwennas Ameẓyan, ataya ruḥeɣ-d s tektabin-iw n tmedyazt akked tid n tsuqilt. Ihi ɣur-i asiw amezwaru n tmedyazt, Uḍan n temẓi, yeffɣen deg useggas 2014. Ɣur-i daɣen wis sin i d-yeffɣen aseggas n 2015. Daymen d tamedyazt, isental yemgaraden. Ɣur-i daɣen adlis ideg llant 50 les fables n Jean de La Fontaine i d-yerra ɣer teqbaylit, d isefra. Yeffeɣ-d di 2017, u yeffeɣ-d qbel d iḥricen, ɣef snat tikkal, di 2012 akked 2013. Ssin rniɣ-as-d kra i wakken ad awḍent 50, ffɣent-d akk d yiwet tektabt ɣef tikkelt di taggara. Ɣur-i daɣen aɛraḍ nniḍen deg wayen yeɛnan asnulef, l'adaptation, umezgun, tlata tceqqufin timecṭaḥ n umyaru Anton Tchekhov n Rrus i d-rriɣ ɣer teqbaylit. D tigi ihi, d wigi i d idlisen swayes i d-ruḥeɣ ɣer tmeɣra-agi n tektabt. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, nekk d Katia Touat, tamarut n tɣiwant n Buzgan. Luleɣ di taddart Ibekkaṛun, zedɣeɣ di taddart n Teɣrut. Si zik i ḥemmleɣ ad aruɣ, si zik i yi-jbed wannar-agi n tira. Ahat annect-agi ad yuɣal ar idlisen imezwura i ɣriɣ, ad d-fkeɣ amedya, ccɣel axaṭer llan yidlisen i ɣriɣ, kecmen-iyi ɣer wul. Asmi i lliɣ meẓẓiyeɣ akya, am udlis n Lewnis Ayt Mengellat, isefra n Lewnis Ayt Mengellat i tura Taseɛdit Yasin. Adlis nniḍen, Mulud Mɛemmri, i yura ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin, sin yidlisen-agi ɣriɣ-ten asmi meẓẓiyeɣ akya, dɣa dinna i ḥemmleɣ tira, yerna ḥemmleɣ tira s teqbaylit. Acku dinna i d-ssneɣ taqbaylit, ifyar. Syin akin ula d nekki uɣaleɣ ttaruɣ, bdiɣ akkagi s tmedyazt, ttaruɣ tamedyazt, niqal ttaruɣ kan i yiman-iw. Syin akin uɣaleɣ kecmeɣ ɣer uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, dinna i ufiɣ imedyazen nniḍen, Dɣa kecmeɣ, ttekkiɣ ula d nekki deg ugraw-nni, syin ad ttruḥuɣ ɣer tfaskiwin, anda d-lemdeɣ daɣen aṭas n lecɣal. Uɣaleɣ ssufɣeɣ-d adlis amezwaru, Ijeɣlalen n tudert, ɣer teẓrigin Ɛeccab, deg 2017. Syin akkin, si 2017 ulac acu d-ssufɣeɣ, d acu kan yella wacu ttaruɣ akkagi weḥd-i. Dɣa ussan-agi yeffeɣ-d ɣer teẓrigin Imru wedlis n Faḍma Menṣur Ɛemruc, d tasuqilt. Suqleɣ-t-id s tefransist ar teqbaylit. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ tikti n usuqel n wedlis-agi d tasbeddit Tiregwa i yi-d-isumren leqdic-agi. Tella tettnadi tameṭṭut ad d-yessuqlen adlis-agi ɣer teqbaylit. Mi yi-d-nnan, qebleɣ s lferḥ. Qebleɣ s lferḥ acku adlis-agi, imi d tameṭṭut i t-yuran, tis snat, imi d adlis mucaɛen, mačči d adlis menwala. Faḍma Menṣur Ɛemruc, ahat drus n wid yellan uɣren taqsiṭ-is s tefransist. S kra n win i t-yeɣran ad tḥaz, axaṭer d taqsiṭ yessegzanen. Faḍma Menṣur Ɛemruc d tameṭṭut i d-yekkren mebla baba-s. Tekker-d bla baba-s. Fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, lɛaruḍ akka ɣ-txedmem akka. Avant de commencer, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid i d-iheyyan akka ahil, rreḥba n tektabin, xaṣṣan imḍebbren akka n tɣiwant n ddayra n At Wasif. Donc, nekki d Ɛemmi Ɛmer Remḍan, d yiwen n ccmini, usan d Bgayet. Xedmeɣ d aselmad n tmaziɣt di tesnawit n Bgayet. Xedmeɣ d aneɣmas, donc c'était un correspondant de presse, journal Tiɣremt. En même temps, xedmeɣ l'adaptation écrivain, donc ttaruɣ taktubt. Xedmeɣ l'adaptation i yiwet tektubt daɣen. Xedmeɣ, mlaleɣ akked Julien Pichard. Julien Pichard d yiwen uṛumi i s'intéressent ar tmaziɣt deg 2006 d asawen. Akka daɣen i d-découvrir Leqbayel de France, yexdem i maison d'édition, il m'a sollicité wakken ad nexdem lwaḥid, nekk ṭṭfeɣ tamurt akka n l'Afrique, arma d la Tunisie, Lmerruk, l'Algérie, xersum la Kabylie. Donc nxeddem, sseɣtayeɣ tiktabin, nettwali les auteurs i yebɣan ad arun s tmaziɣt. Donc, tazrigt neɣ édition Tumast, d tin i d-nekri drus aya, donc 2020. Elle s'intéresse beaucoup plus i tmaziɣt, akken i tettwalim dagi, neqqar pour faire lire, conter, rêver ar tmaziɣt, donc tira, nessezwar tira n tmaziɣt, nessezwar ahil n tmaziɣt, i wakken ad nexdem la promotion i tutlayt-agi nneɣ. Donc, nekki d yiwen i iwejden ad fkeɣ ayen zemreɣ i tmaziɣt à travers Tumast. D'ailleurs, nesɛa nnig n 500 tektabin, aṭas les auteurs d win nxeddem, ama d Lmerruk, ama d les Îles Canaries, ama d ula deg Maṣer, deg Siwa. Nesɛa aṭas les écrivains, kul wa s yisem-is, nxeddem deg waṭas taɣulin neɣ deg waṭas iḥricen. Xersum ama d tamedyazt, ama d les romans, ama d les textes politiques, ama d, donc nxeddem en trois langues. Nessufeɣ-d s tefransist, s tmaziɣt, s Azul, donc, c'est Mass Farid Rabia. Donc, voilà, c'est un ouvrage de mathématiques. Donc, semmaɣ-as Tusnakt i yimeɣrasen. Wagi, donc, c'est un ouvrage qui est préfacé par Docteur Lounaoussi, Mourad Lounaoussi. Bien sûr, il y a la contribution de Chab, c'est une interview réalisée par Saïd Chouba, Saïd Chouba. Donc, il y a la couverture, l'illustration de la couverture, c'est Amine Aït Houda, mais il est parrainé par l'association Imedyazen Anida, c'est Hamid Ouba. Donc, dagi, on a parlé sur l'historique des chiffres, nehder sur tusnakt s tmaziɣt, ama d izwilen, ama d ayen yeɛnan akk les termes concernant mathématiques s tmaziɣt. Donc, yettwaxdam en collaboration avec un enseignant de l'université de Rabat, au Maroc, donc, netta, bac akken ad nesdukel l'utilisation des chiffres, ama di Lmerruk, ama di tmurt n Lezzayer. Donc, tagi d iswi amenzu. Iswi wis sin d acu-t? C'est pour une perspective belli tamaziɣt elle peut être une langue d'enseignement. Nekkini isem-iw Miknuc Ḥafsa, nom nom d'artiste-inu, Aynes Nathalie, sagi nusa-d ar At Wasif, newwi-d le roman Nœud dans le Nid du journaliste du Centre Planétaire Monsieur Yann. Livre-agi nura s trumit, nekkini ttaruɣ s trumit, s taɛrabt, s tmaziɣt, variante kabyle, xaṭer les romans ttaruɣ-ten s trumit, s taɛrabt, mais s tmaziɣt ttaruɣ isefra. En même temps, xeddmeɣ les scénarios. Je suis scénariste réalisateur. Ssarameɣ tignatin am tigi ad ilint aṭas bac imyura-nneɣ ad afen anida ad d-segnen wid i d-yeqqaren belli mazal tiklabin, mazal idlisen-nneɣ. Ncallah, le salon du livre n At Wasif ad yeɣzif. Alors, je me présente, c'est Ahmed Hamdad. Je suis un ingénieur de formation et je me suis toujours intéressé à l'histoire depuis que j'étais adolescent. Et voilà, quand j'ai eu ma retraite, je me suis dit, bon, il faut que je me mette à faire un peu, de récapituler un peu tout ce que j'ai appris de tous les livres que j'ai lus pour faire une fresque historique sur l'histoire de l'Afrique du Nord. Et évidemment, elle commence, l'histoire de l'Afrique du Nord, avec les Amazighs, quand ils ont connu les pharaons, 3500 ans avant Jésus-Christ. Et cette histoire s'est prolongée avec les Grecs, elle s'est prolongée avec les Phéniciens, avec les Carthaginois, tous ces peuples-là, ils les ont connus. Après les Carthaginois, c'était les Romains, je crois. Bon, il y a eu une certaine entente avec les Romains au début, avec Massinissa, et cetera. Ensuite, avec sa descendance, il y a eu une fracture. Donc Rome a annexé carrément l'Afrique du Nord en 40 après Jésus-Christ. Et donc, l'histoire de Rome, c'est toutes les révoltes qui se sont succédées, les révoltes des Amazighs contre les spoliations de leurs terres par les Romains, pour constituer des colonies en Afrique du Nord. Ensuite, c'est les Byzantins, plutôt, c'est les Vandales. Ils ont pris la place des Romains, n'est-ce pas ? Ils sont restés un siècle, mais avec les Vandales, ça a mieux marché. Et au début, les Amazighs se sont bien entendus avec lui, surtout avec leur roi Genséric. Et avec ses descendants, ça n'a pas marché. Donc, ils ont déclaré, les princes amazighs de l'époque, c'est le 5e siècle, 6e siècle. Ils ont commencé à faire la guerre aux princes byzantins, et en même temps, ils ont commencé à agrandir, à libérer les territoires, libérer les territoires de l'Afrique du Nord. Ils ont libéré pratiquement le maximum. Ce sont les fameux royaumes du 6e siècle, royaumes romains. Après les Vandales, c'est les Byzantins. Les Byzantins aussi, les Amazighs ont lutté contre eux. Ils ont failli même les jeter à la mer, pratiquement, jusqu'à l'arrivée des musulmans. Avec les musulmans, mon livre s'arrête, 750 après Jésus-Christ. En gros, les différentes étapes par lesquelles ils sont passés, les Amazighs, 3500 ans avant Jésus-Christ, 7e siècle après Jésus-Christ. Je suis Madame Chérifi. Le nom d'auteur, c'est Warda Bazi Chérifi, auteur, romancière, en langue française. Voilà, je me trouve dans ce salon dont je félicite les organisateurs, qui est le premier salon amazigh d'At Wasif. J'espère que d'autres salons suivront en Kabylie et en Algérie. Alors, je suis là pour présenter mes ouvrages, mes romans. Voilà, je fais Quand pleure le jasmin, un roman sociétal qui a été publié en 2019. 2020, j'ai fait un recueil de poésie, Au rythme de mon cœur. En 2018, bien avant, aussi là, il faut Les survivants de l'oubli. Voilà, toujours une histoire sociétale. Mon dernier produit que je présente aujourd'hui, c'est le roman qui, il a un mois justement, mon dernier bébé littéraire, c'est Tu seras grand mon fils. Il traite alors le combat d'une maman qui veut sortir, qui essaye, qui arrive à faire sortir son fils des affres de l'autisme. Voilà donc, je suis là en tant qu'auteur, ça me fait plaisir de rencontrer des amis de plume, des frères et des sœurs. C'est une opportunité pour nous de nous rencontrer tous. Comme je vous ai dit, bon, aujourd'hui, le premier jour, il fait très chaud, comme vous voyez. On transpire, mais le plaisir est là. Nekkini Ḥamma Rabaḥ. Si lɛerc Wasif, si taddart n At Ɛebbas. Uriɣ isefra seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, aṭas isefra i uriɣ. Ihi, atan xtareɣ-d ass-agi sin isefra. Yiwen d yiwen usefru xedmeɣ ɣef Maɛṭub Lwennas, ad t-irḥem Rebbi, puisque d 25 juin-agi kan i yemmut, yakk d yiwen Muḥemmed Belḥanafi. Muḥemmed Belḥanafi, il est de la région, tagi n At Sidi Ɛetman. D acu i d-yenna usefru amezwaru? Nniɣ-as yexdem lwaǧeb-is iruḥ 28 d aseggas. Ma teǧǧiḍ mmi-k di dduḥ, ad t-id-tafeḍ d aterras, yuɣal-d ad yerfed tamurt, ziɣ ḥkan-as-d aṣekka-s. Lwennas yecna fell-as, ass-agi ad necnu fell-as. Ah, ah, tirṣaṣin deg ubrid ay t-sseɣlin. Ah, ah, tudrin nɣan argaz ɣ-issakin. Ass-nni deg wass n lexmis, yeffeɣ-d lexbar qerriḥen. I tuddar yuzzel yisem-is, Maɛṭub ay yemmuten, ur neẓra anwa d axsim-is, iɛdawen mačči yiwen. Seg wasmi i yerfed lewṭar, mkul tamsalt yecna fell-as. Yebded ur iri aḍar, inuda ɣef lǧerra-s. Deg uɣerbaz yebɣa ad tt-nɣer, tamaziɣt ay d ssebba-s. Snat tikkal i t-izeglen, tis tlata d aɣilif. Nru fell-as imeṭṭawen d asawen, i ɣ-yenher wasif, yeǧǧa-d ifadden kkawen, ma yella nebra i nnif. Ma yella Muḥemmed Belḥanafi. Nniɣ-as yendeh udrar mi yewwa wass, tarwa-s tesla-yas, yeǧǧa-yaɣ Belḥanafi. Icebbeḥ-itt-id s isefra-s, mkul wa yesla-yas, d amedyaz n zik-nni, di ṛṛadyu tella nnuba-s, i d-ibna fell-as, yenǧer-d abrid i tikli. Yenǧer-d abrid i tikli, iswi-nneɣ ar d at-naweḍ. S lemtul d lemɛani, yuran mačči di lkaɣeḍ, tiḥkayin n Dda Lḥanafi, d aɣerbaz aqdim ad nɣer. Tameṭṭut iquder-itt aṭas, ifka-yas azal meqqer. Iweṣṣa-tt-id ɣef tarwa-s, ad nṛebbi lǧil yeɛmer. Iweṣṣa-tt-id ɣef lexṣaṣ, ad tɛawen argaz ma yexṣer. Di lfen amkan-is yella, am ass-a am yiḍelli, d agerruj nḥemmel merra, lḥader i tura iɣelli. Dda Lḥanafi iruḥ di lehna, di lǧennet i yettmenni. Dda Lḥanafi iruḥ di lehna. 25 di yulyu. Ass n lexmis tameddit yewweḍ-aɣ-d lexbar diri-t mi nɣan argaz ur nuklal. Si zik yettnaɣ ɣef tmaziɣt d lbaṭel ikerh-it, yemmut ɣef yiwen n wawal, d aɛdaw ziɣ yegguni-t, anida yedda iɛuss-it, s rṣaṣ i d as-yessawal. S rṣaṣ i d as-yessawal. Ini-as, adrar n Ǧerǧer yesru, lqudam urẓagu, yeggumma ad d-yali wawal. Di tudrin ɣaci iḥekku, meẓẓi meqqer iferru, Lwennas iruḥ d asfel. Ini-as, aql-aɣ di zzman uḥebber, kulci deg-s ad yesnulfu. Lmumen yettru yenṭer, d awal ur t-id-ikeffu, yecceɛceɛ bab n lmenkur, ass-a netta i d aqerru. Tanemmirt. Ṣaḥ Ḥmed.